At Diyos dayupot sa pagpahilingin ng pagkamuot asin pagmangno sa satuya. Minamaawot na maging maimbod man kita sa pagpahiling nin pagkamuot sa iya. Nangangapodan an liturhiya niya tungon niyan, nalugod kita gabos magingoha, napapagdanayon ang tunay na espiritu nin paghineras-hirasan asin pagmangno sa lambang saro. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kan Dios, asin ang pagkasumaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indo gabos. Asin sa imong espiritu.
matugang siring sa mga disipulos ning kagurangnan. Mamibi kita sa misang ini na dagdagan ning kagurangnan an sa tuyang pagtubod. Iyan ang tema kan mga babasahon niya tuungon yan, kung paanong ang pagtubod naghihiro sa satuyang pagkabuhay. Tabangan lugod kita kan mga anghel na katambay na satuyang mga pinagseselebrar o niroromdom at sa iyang kapistahan sa ikaduang aldaw kan Oktubre. Hagado nato an paggiya, paggabay kan mga anghel na katambay na sinugo ning kagurangnan tanganing darhon kita sa tamang direksyon. Sa liturhiya po niya tungon yan, sa tuyang masasaksihan an installation kan mga bagong miyembros, enot na miyembros kan Confraternity of Saint Joseph. Naroromduman ta po na last year pinagpunan po niya to sa pag-conclude kang Year of Saint Joseph asin saro po sa bunga kan pagselebrar niya do kan taon ni San Jose. Iyon pagmukna kan Confraternity of Saint Joseph para sa mga young professionals, mga hoben na lalaki na iguanin debosyon si San Jose bilang sarong trabador, sarong tao na nagtatrabaho para sa iyang pamilya. As in, sa tuyang hagadon ang intercession ni San Jose na gabayan ining sa tuyang mga tugang tangani na sinda apisar na magtalubo sa pagtubod, maglingkod na may dedikasyon, kapakumbabaan, as in commitment para sa kagurangnan. Matugang akontan sa tong mga kasalan, tangani magkani kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indaw matugang, ta nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako, kanangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Sin Santos, patin sa indong mga tugang na ako'y pamibi sa kagurang ng tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasalan. Darawon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Pasin sa daga katuninungan sa mga taong manahayaan buo. Ginoo maumika, inorogyaw mika, sinasamba mika, pinapamurawan mika, pinapasalamatan mika. Ulikan na kulang mong kamurawayan, kagurang na
para kan mga kasalan kan sinaman. Kahiraki kami, ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan sinaman. Makuan sa mong makimahera, ikaw na nagtutukaw sa to ka naman. Kahiraki kami, ikasanaan tanan, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urot, kahalang ka. Yesu Kristo kaibangan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibig kita. Diyos na makakamhan sagod paman, nasa dakula mong karahayan, nalabi pa sa mga merito, asin kamabutan kan mga nag-aarang. Pabuluson mo sa muan sa imong pagkaherak, tanganing patawadon mo ang natatakutan kan konsensya. Asin itao anday mahagad nin pamibi. Huli Keso Kristong kaguranan niya mo sa imong aki, na kay mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, madadangog niya to ang kapahayagan ni Propeta Habakuk. Sa iyang ipinahayag na lugod ang gabos magtubod, na daisin da papabayaan nin Diyos, urog na sa panahon nin kahorasaan. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Habakuk. Kagurangnan, sagkod no arin ako magkukurahaw, natabangan, asin daimo ako dadangugon, magkurahaw, pagpasakit, asin daimo iligtas, tadaw ta ipinapahiling mo sa ko ang mga karatan, tadaw ta hinihiling mo kung sain may inaapi, pagratak asin pagraot, ini ang sakong nahihiling, gabos nagiiriwal, gabos nagraralaban, dangan ang kagurangnan nagsimbag, asin nagsabi, isurat mo ang sa imong nahihiling, isurat mo nin malinaw sa mga tabla, tanganing madaling mabasa, huli taan sa imong nahiling, may sadiring panahon. Naghahalat na mautob, kun maghaloy, halaton mo, huli tamadatong nadaing duwa-duwa, an kalag na bakong matanos, nasasala, alagad an matanos, mabubuhay sa pagtubod. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Kuno arin madangog nindo an sa iyang tingog, are pagpatagasa an sa indong puso. Kuno arin madangog nindo an sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Madya, maugmang umawon ta an kagurangnan. Irukyaw an gapo nin sa tong kaligtasan. Madya sa atubang niya, magpasalamat. Sa mga awit, irukyaw ta an kagurangnan. Kungunyan madangog nindo an sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Madya dumuko asin lumuhod kita. Lumuhod sa atubang nin Diyos na naglalang sa to. Siya an sa tuyang Diyos, asin kita, an sa iyang banwaan, na sa iyang pinapasabsab.
kakarnirohan na ataman kan sa iyang kamot. Kun ngunyan madangog nindo an sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Kun ngunyan madangog nindo an sa iyang tingog, hare papagtagasa an sa indong puso. Arog kaidto, duman sa Mereba, duman sa masa sa lantad. Kun an sinugutan kan sa indong mga magurang, kun ako sinugutan ninda, dawa nahiling ninda an sakuyang magibo. Kun ngunyan madangog nindo an sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Ipinahayag ni San Pablo ki Timoteo na an sarong leader, kaipuhan na magpahiling nin makusog na pagtubod sa Diyos, orog na sa panahon nin kadifisilan. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo kay Timoteo. Kaya pinapagirumdum ta ka na orog mong gamiton ang regalong itinaos sa imo ni Dios. Kan idutako sa imo ang mga kamot ko. Hulita ang espiritu na itinaos sa to ni Dios, bakong nagpapatalaw sa to, kundi pinapano kita nin kapangyarihan. Pagkamuot asin pagpugol sa sadiri. Kaya dai ka masupog na magpatotoo para sa satong kagurangnan. Dai mo man ako ikasupog, ako na nabibilanggo para sa iya. Kundi akoon mo ang sa imong kaptang sa mga kasakitan, hulikan marahay na bareta, sa tabang kan kapangyarihan ni Dios. Gibuhon mong arogan ang mga itinukdo ko sa imo, asin magdanay ka sa pagtubod, saka sa pagkamuot na inakota, dyan kay Kristo Jesus. Sa tabang kan Espiritu Santo na nag-eerok sa to, ingatan mo ang katotoohan na ipinaniwala sa imo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrokyaw kan Ebanghelyo. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Ang pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sosoki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi sa kagurangnan ang mga apostoles, pakusuga ang samong pagtubod.
Sinabihan sindan kan kagurangnan, kunigwa ka mo ning pagtubod, na siring kan pisog nin mustasa, masasabihan nindo ining kahoy na sikomoro, magabot ka, dangan makatanom sa dagat, asin makuyog iyan sa indo. Halimbawa, igwa ka mo nin surugoon, na nag-aarado o nag-aataman nin mga karnero, pag-abot niya hali sa uma, aalukon daw nindo siyang magkakan, dainanggad, kundi ini ang sasabihon nindo sa iya, andama ang sakong pamanggihan, dangan magsangli ka, asin maglingkod sako, mantang nagkakakan ako. Pakatapos ko, pwede ka nang magkakan. Pinapasalamatan daw ang surugoon. Huli ta kinuyog niya ang ipinagbuot sa iya. Dai, urugman kamo kaiyan. Kung nagibo na nindo, ang ipinapagibo sa indo, magsabi kamo, mga surugoon sana kami. Ginibo mi sana ang samong katungdan. An maray na bareta kan satong kagurangnan, Pag-umaw sa imo Kristo. Matukaw po para sa pag-inanyog kan homilya. Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang. Sa kuya pong punan ang paghiras, ngunya na aga, sa paagikan sarong istorya. Minsan po, igwa po da ang show company, kumpanya ni mga sapatos, na kung saan ang manager nagpadara ng salesperson sa sarong harayong lugar, tangani na magpuon ng negosyo. Pagkatapos po ng sarong bulan, nagpadara ng mensahe itong sinugo na ang sabi, mauli na ako, mayo digding nagsusulot ng sapatos. Kaya ang ginibo kang manager o CEO kang kumpanya, nagpadara giraray ng ibang tao. As in, day pa day pa nagsarong bulan, nagpadara ng mensahe ining ikaduwang ipinadara na ang sabi niya, magpadara ng kadakol na order forms. Mayong mga sapatos ang mga tao digdi. Ano ang pagkakaiba po kang enot na sinugo o ipinadara sa ikaduwang sinugo? Ang enot na tao na pinadara, nahiling niya ang sitwasyon duman sa lugar na sarong kadipisilan. No? Sabi niya, dahil nagsasarapatos ang mga tao digdi. Garo problema niya, tadai nagsasarapatos, pagiling niya, mayong mabakal kang sapatos tadigdi. Pero ang ikadua, iba ang paghiling niya sa sitwasyon. Daing mga sapatos ang mga tao digdi, kaya magpadara ng kadakol na order forms. Oh? You see, ang mga tao iba-iba ang paghiling sa sitwasyon. Arog po kayan ang pagkakaiba kan sarong tao na may pagtubod, asing mayo nin pagtubod. May plus factor na po sa sarong tao na may pagtubod. Mahihiling niya na mas mahiwas ang mga bagay-bagay na sa iyang nahihiling, asin nakakaatubang o na-eksperyensyahan sa iyang pagkabuhay. Enot na dara sa tuya kan pagtubod, iyo ang inaapod na positivity. Positibong paghiling sa buhay. Oh? Totoo, may mga kadipisilan sa buhay, pero hinihiling na iyan na sarong oportunidad, tangani na magtalubo sa iyang pagkabuhay. Not totally a problem.
Asin, ang sarong pagtubod, ang sarong tao na igwaning pagtubod, nahihiling niya ang paghiro nin kagurangnan, maski sa likod kan mga kadipisilan. Sa Ebanghelyo, nahinanyog nato kung paano ang mga apostoles, siring sa kadaklan sa tuya, minsan nag-aagi sa mga kadipisilan nin buhay, kaya ang sa indang pakiulay kay Jesus, kagurangnan, dagdagan mo po ang samong pagtubod, tagarukulang. Dahil minsan nasasabutan ang mga nangyayari sa samuyang pagkabuhay. Kadaklan na beses, siring ang satuyang paghiling. No? Kadakol kitang minsan mga reklamo, o kaya binabasol niya to ang ibang tao dahil arog kita kaine, kisyo de kita pinaadal, kisyo nagpabayaan sa tuyang mga magurang, kisyo de kita nagklase sa maray na eskwelahan. Oh, kadakol kitang mga dahilan, minsan as an alibi or excuse for who we are. Pero sabi ni Jesus, as in, siring man sinabi ni San Pablo, na we have all what it takes. We have all what it takes to the person, to the kind of person that God wants us to become. Data pwedeng sabihon o maging excuse na sadit lang ang sakong pagtubod. In fact, ini ang nasa isip kan mga apostoles. Sadit lang ang sakong pagtubod. Pero ang kagurangan, dahil siya after sa quantity, whether it's small or big. Ano ang priority ng kagurangan o pinaghihiling? Bako po ang quantity o numero, kundi o volume, kundi ang quality. Dawa sadit na pagtubod, pero it has the potential tangani na magpahiro o magpabalyo kan sarong bukid sa sarong lugar. O kaya magpahali kan sarong tinanom na dakula na sarong kahoy tanganing ilipat sa dagat. Ang sadit na pagtubod na inaako niya to, may potential po iyan. Kaya gamiton ta ang pagtubod. Pwedeng ikalot lang o ilubong iyan pagtubod na iyan, dapat magtalubo iyan. Kaya pinagkukumpara ng kagurangnan ang pagtubod sa sarong pisog kan sikomoro. Although pinakasadit na pisog, pero may potential na iyan na maging pinakadakulang kahoy na kayang magtaunin lindong sa mga gamgam, maging erokan kan mga gamgam, mahiwas na shade ang pwedeng maitao sa kadaklan na tao. That's how gifted we are. Igwa kita nin pagtubod. Pero hanggat dahil niya to ginagamit ang pagtubod na iyan. Minsan kaya, kadaklan na beses na o-overwhelm kita kan mga pagsubok na inaagihan niya to sa pagkabuhay. Dahil pangani kita naghihiro o nagigibo kan midyos o nagamit ang gabos na posibleng rekursos, minasibog na kita, minareklamo na kita. Dahil pa kita naggamit kan pagtubod, maski magpangadji, o kaya magrani sa kagurangnan, tangani na hagadon ta, kung ano ang satuyang kinakaipuhan. And siguro, kung gagamiton ta ang pagtubod, maski sadit iyan, igwa, ning kakayahan iyan, tangani na maging siring kita sa tao na linalauman sa tuyang kagurangnan. Namumutan mga tugang an mga babasahon ngunyan, nagtutuklo sa tuya kan kahalagahan nin pagtubod. Ano ang sinasabing pagtubod? Sabi ni San Pablo, faith
is the assurance of what we hope for. Kasiguruhan kan mga bagay na sa tuyang linalauman. Ano ang dahilan takaipuhan kita na magtubod? Enot, ang sinasabi ning kagurangnan, totoo. And then ikadua, ang istorya kan paghiro ning kagurangnan na probaran na. Oh? Nagpangako ang kagurangnan, ay padara sa tuya ang kagurangnan, as hindi siya nagi siyang maimbod sa iyang panuga. As in, kadakol na mga istorya sa banal na kasuratan kung paano tinupad din kagurangnan an sa iyang pangako. As in, ang pinakadakulang katuparan na pinangako ning kagurangnan, iyo ang pagpadara kan sa iyang bugtong na aki. May nang urog pa kayan. He promised and He fulfilled it. As in, ikatulo, kung tano takaipuhan magtubod, magsarig kita sa kagurangnan, iyon hulitaan kagurangnan, dai nung ka magdaya sa satuya, o kaya he can neither deceive or be deceived. Pag sinabi niya, mangyayari, as in, tutuparon niya iyan. As in, ang panghuri, kung tano kita kaipuhan magtubod, it is because of the authority of the one telling it. Kung pinangako ang kita, not so much because we understand everything, but because God has said it. Sinabi niya ng kagurangnan, kaya dapat na tubudon ta. Sisay paman ang tutubudan ta, digdi sa kinaaman, mayong iba ang kagurangnan. Kaya pag pinangako niya, we must believe, we must trust, because He said it, simply He said it, whether we understand it or not. Basta kita nagre-rely sa sinasabi kang kagurangnan. Sa satuyang mga eksperyensya, may mga bagay na sinasabi ang satuyang mga magurang bilang aki. Minsan, dahil manggabos na sasabutan iyan. Pero dahil sinabi ni Papa, sinabi ni Mama, aram kan aki na maisa sa katuparan iyan. Ini ang natura kan satuyang pagtubod. Ang ikaduwang parte kan ebanghelyo, nagsasabi manunungod sa sarong attitude o ugali kan sarong tagapaglingkod nin kagurangnan. Magayon ang imahe na ginibon ni Jesus sa ebanghelyo, manunungod sa sarong surugoon. Sabi ni Jesus, ang sarong surugoon daw pagkatapos na magtrabaho sa bukid, asin pagbalik, sa hiling nindo aalokon na magkakan. Sabi, kundi matrabaho pa, asin makakan iyan pagkatapos na ang amo magkakan. Sa hiling nindo, mapasalamat daw ang amo. Tangan di huli ta nagtrabaho ining sa iyang surugoon. Ang sarong surugoon day naglalaom na patukawon, pasalamatan, midbidon ang sa iyang ginigibo. Yan, bako yan normal, bako yan na eksperyensya kan sarong surugoon. Sa atubang ning kagurangnan, dapat arugman kita kaayan. May mga tao sa tuya na naghihiro sana kung pinagmimidbid ang sa indang ginigibo. Pag day na-recognize ang sa indang gibo o kaya day lamang napasalamatan, nagmumundo. O kaya day na maulit, day na matrabaho. Pero kung ang satuyang attitude manunungod sa trabaho, iyo na ginigibo ta ini dahil ini para sa kagurangnan. Day ta kaipuhan ang mga pag-umaw kan mga taong nakapalibot sa satuya. Ini po ang spirituality na gusto ko pong ihiras
sa mga bagong miyembros kang Confraternity of Saint Joseph. Sinda po ang magpo-promote kang devotion to Saint Joseph the worker. Aram po padagos niya to na kang na lambang May 1, iyon po ang kapistahan ni Saint Joseph the worker. Asin sinda po ang mga ngataman magpo-promote kang devotion na iyan, kang espiritualidad ni San Jose. Tuninong alagad naglilingkod. Oh. Kadakul po sa inda, sa nagkapira sa inda, nahiling ko po ang siring na attitude. Sana po maipadagos ninda. In a silent way, they are working, pero they are working in a dedicated and more committed way. So not necessarily in the church, but in the field of work where they are in. They are working. Kaya ang paglaom ko po na magdakul pa sinda, mga hoben na igwaning determinasyon, dahil after sa mga recognition, kundi nagtatrabaho para sa kagurangnan. Lugod, magdakul po ang mga siring na tao, siring ki San Jose, na naglilingkod para sa kagurangnan, sa espiritu nin tunay na paglingkod, pagtitiwala, asin pagtubod. Amen. Matindog po kita sa pagpahayag kat sa tong pagtubod. Ipahayag. Nagtutugod ako sa Diyos amang magkakamhan. Maglalangkan langit asin dagat. Asin Jesu Cristo, aming utong niya. Paguranan ka. Pinangilang ulit ang Espiritu Santo na mula kay Virgen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinago sa krus na gadan asin ilinubog. Uminilig sa mga gadan, aming katulungan daw, namuhay liwanag
bilang banwaan nin mga padi kan Dios na biniyayaan kan balaog nin pagtubod, magdulot kita sa Ama kan satuyang mga kahagadan na pano nin pagsarig asin paglaom. An satong simbag, kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan na nagpapahayag nin pagiging Kristiyano, magtalubo sa pagtubod asin pagkamuot para sa lambang saro. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang pagtubod, magtalubo asin magkusog, asin padagos kitang magmidbid kan satuyang lubos na pagsarig sa Dios. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagluluya ang pagtubod, asin nawawaran nin paglaom, mapukawan kan espiritu para sa pagbago, kan sa indang pagdusay ki Kristo. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, asin mga biyadi, ang mga maedad na, asin nagsosolo-solo, magdanay napusog ang sa indang pagtubod, dawas at tahaw nin mga pasakit. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, patawadon sa saindang mga kasalan, asin akoon ni Kristong paraligtas sa kamurawayan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa katuninungan sa tuyang puso, sa tuyang irani sa kagurangnan, an iba pa niya itong mga kahagadan sa misang ini. O Diyos, samuyang Ama, mantang natatalastas mi na kun kami sana, mayo kaming mahahaman, tabangi kaming magdayupot sa imo sa pagtubod, asin pagsarig. Puri ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Sa diri mo
Handog po. Magpamibi kang matugang, tanas ako asin sa idong atang, maganigong agoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang nyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namibibi kami, ako ang mga sakripisyong tinugdas kan sa imong mga tugon, asin huli kan mga banal na misteryo, na sa mong sineselebrar, sosok sa katungdanin tamang paglingkod, magkanigong utubaan pagpabanal kan pagtubos mo sa mo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanaw sa sinakakaligtas, na danay asiminsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay asin naghihiro, asin hinimo mo sa hawak na ini, bako sanang nakakamati kami aroaldaw, kan mga bunga kan sa imong kabuutan, kundi pinanugaan na ngani kami, kan buhay na daing kasagkuran. Taigwa kan mga enot na bunga kan Espiritu, na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan. Naglalaom kaming mapasamo ang misteryo Pascual na daing katapusan. Kaya kay bakang gabos na angheles, nag-uumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabod na ingabos na kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, na ginhawak asindugo kan sa mong kagurangnan na Seso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binakini asin itinao sa sayang mga disipulos nan sabi, magako kamo gabos asin magkakan kaini. Kainian sa kuyang hawa na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuan ni maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyong mga disipulos,
na ansabi, Magako kamo gabos asin maginom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kaan pagtubo. Ang pagkagadan mo kakulangan, ipinapahalita niya mo. Ang pagkabuhay mo diwa, kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ng kaligtasan. Papasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikamahira kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromluma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong papa si Francisco, kan sa mong obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa iyong pagkaherak, an sa matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay luwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa iyong gabos sa santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkani gumagin kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong Seso Kristo. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asim pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ang magyamo na
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, magindani na talingka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na sa Jesu-Kristo. Sa imo ang kalayaan, asin ang kapangyarihan, siringan ang kamurawayan, sa mga Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa mga apostoles, ang katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sa mong katuninungan itinataw ko sa Indo. Are pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanig ko ana siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinawan kamo kan tanda ning katuninungan. Uyan, Kordero kan Diyos, ay nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggikan, Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasinan sa kong kalagma o umayan. Diwat pagirumdom sa pag-ako kang komunyon, halion po muna ang face mask bago buksan ang kamot. Hawak ni Kristo. Amen.
Tindog po. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, orasan na kami mahimaan asin mabasog kan mga sakramentong inako. Sagod na kami maginsiring sa samong pinapakinabangan. Kuli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matthew, tukaw po kita para sa installation rites. Isusunod po niya to ang rito sa pagsubol sa mga miyembros kan Confraternidad ni San Jose. Sinda aapudon ni Brother Gerald Bicaldo Parinia, ang satuyang chairperson, Committee on Worship, digdi sa satong parokya. Bilang mga ministro kan satuyang parokya, magpasiring po sa inutan, an sa, kung pag na, sa indong pag naapod an sa indong pangaran. Reverendo Padre Albert S. Aurelio, asin banwaan ng Diyos, sa kuyang ipinipresentar sa saindo ang mga miyembros asin bagong opisyales kan Confraternidad ni San Jose kan satuyang parokya. President, Brother Richard Dondon Pasyon. Vice President, Brother Sancho Derecho. Secretary, Brother J. Christian Fajardo. Treasurer, Brother Julius Oxiano. Member, Brother Louis Andrew Barba. Brother John Francis Sagada. Brother Chefren John Militante. Brother Dino Manuel Prestado. Brother Stephen Pierce Cortero. Brother Ricky Ryan Parinya. Asin si Brother Ivan Dave Iclarinal. Bilang tandakan sa itong pagkamakulog asin pagsuporta, magkasaro kita sa tuninong na pagpamibi para sa mga meros kan Confraternidad ni San Jose kan sa itong parokya. Matugang sinabi ni Jesus sa iyang mga disipulos, paduman kamo sa bilog na kinaban, asin ibalangibog ang marhay na bareta sa gabos na tao. Magsimbag po sa lambang kahaputan. Ano andam kamo na magpadagos sa pagtalubo bilang mga disipulos ng kagurangnan sa paaginindanay na paghinguha, paghinagnyog sa tataramon ng Diyos, pagsabuhay ka ni siring man, paghiras ka ini sa kapwa? Opo, andam kami. Inapod kamo na maglingkod sa banwaan ng Diyos, nanunuga kamo, nadadarhon nindo ang tataramon ng Diyos sa tuyang parokya, sa paagi ng pagpamibi, pagsaksi, pagtukdo, asin paglingkod. Opo, nanunuga kami. Ano andam kamo na magutob kang gabos na hinahagad kang ministeryong ini sa pagtalubo, kan pinagkatiwala sa indong pangataman? Opo, andam kami. Konsiring ang banwaan na ini, minaako sa indo sa pagsimbag sa pangapudan ng Diyos, asin sa ngaran ninda, sinusugo kamo bilang kupradiya ni San Jose kan satong parokya. Isusunod po. Ngunyan, susunod po niya to ang pamibi nin pagdusay asin panuga kan mga bagong miyembros kan Confraternidad ni San Jose na panginginota ni Brother Dondon Pasyon and Confraternity of St. Joseph President.
pamibinin pagdusay asin panuga. Niyag inapod mo kami na makihir barita ni Kristo. Mas pinakusog mo kami responsibilidad bilang Matindog po ang gabos para sa pagbindisyon kan mga simbolo kan confraternidad ni San Jose. Namumutan ang mga tugang mamibig kita sa Diyos na makakamhan na mabago kita asin makabaing kay Kristo huli sa maimbod na paggamit kay ng mga instrumento asin gamit sa indong debosyon. Sa sayang pagkamot asin pagkaherak, bendisyonan lugod ning kagurangnan asin pabanalon ining sa indong magamit sa pagdebosyon tanganing sa oral daw nindong pagkabuhay, makatabang kamo sa pagtalubok kan sa indong kapwa urog na sa pagserbi tanganing magrarom an sa indang pagtubod sagkod na makabtan nindo ang buhay na daing kasagkoran huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Mga miyembros kang kompraternidad ni San Jose, ako nindo ining simbolo bilang tanda kan sa inyong pagdusay sa gibong tagapag-ataman digdi sa tong parokya. Kay ba, kaini ang samuyang pangga ning pagsuporta sa paagi ning pagsaksi, paggibo, asin pagpamibi. Matukaw po ang gabos. Joseph magtungo kay San Jose. Ite ad Joseph magtungo kay San Jose. Ite ad Joseph magtungo kay San Jose. Ite ad Joseph magtungo kay San Jose. Ika'y nilalapitan. Matindog po ang gabos para sa pagbindisyon kan mga bagong miyembro kan confraternidad. Sa sayong pagkamot asin pagkahirak, bendisyon na lugod ng kagurangnan, asin pagkabanalon ini mga miyembros kan confraternidad ni San Jose, tanganing sa oral daw nindang pagkabuhay makatabang sa pagtalubo kan sa inang kapwa, urog na sa makaakian na sa inang pagsirhuli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Bilang tandakan sa tuyang pag-ako sa mga bagong kaayon kan sa tuyang konfraternidad, mag-urupak po kita.
Congratulations po, matukaw po ang gabos para sa nagkapirang anunsyo. Hulita per Sunday po ngunyan, igwa po kita in second collection. So, siring po sa enot po, gusto ko pong ipaaram na sa mga barangay, nagpuon na po ang catechesis sa mga barangay. As in, positibo man po, maray po ang resulta kan pagkatekesis o pagpuon kan katekesis sa barangay. As in, nahiling ko po na ang kapahaan kan mga aki na magkaigwanin aktibidad sa barangay. As in, naugma po ako sa partisipasyon kan gabos ng mga miyembros kan komunidad kan barangay na igwaning katekesis ang sa idang mga aki. And eventually, sa ibang mga aldaw o alternate po na may katekesis tapos igwa po ning Legion of Mary ang mga kaakian. So, naugma po ako kan resulta, may output po tulos ang pagkatekesis. Yan po sa partisipasyon kan mga bakulang kang Barangay Pastoral Council, pati po ang Barangay Council. Yan po sa pag-assister. Kaya igwa po ning padagos sa pag-recruit kan mga katikista, tangani po na matabangan ang mga komunidad sa satuyang parokya na makatikisis ang mga aki. Kaya igwa po ning training para sa mga bagong katikista, second batch po, ngunya na Sabado, asin sa mga masunod na aldaw. And then, padagos po niya mong pinopromote ang pagsuporta para sa mga pangangaipo kan mga bilanggo niya to, as in the list na pwede niya itong maitao, iyo ang prayer books para sa lambang saro sa satuya. Kaya makipag-coordinate na lang po sa office kung bot po kamo na magtabang sa mga priso na yaon sa tinangis, tigaon, iriga, asinaga. Dangan po, sa tuya pan pong suportahan ang Search for Rosary Queen, nagkaigwa po ning first canvassing kasuudma, as in ang second canvassing gigibuhon sa October 22. Sa October 9, igwa po kitang pinag-aandam na Indigenous and Extreme Poverty Day, as in nagpipili lang po kita ning 5 mga indigents sa barangay, as in hopefully makatabang kita maski sa date na paagi, sa paagi kan pagtaong atensyon sa indang mga pangangaipo. Sa Pizza 23 po, yung World Mission Sunday, sa tuya pong suportahan ang pangangaipo kang misyon sa bilog na simbahan. So once again, congratulations sa mga bagong members kang Confraternity of St. Joseph, and hopefully magdakol sinda, as in tangani na makabali sa next na alagad anuman na organisasyon na binabalihan, kinakaipuhan po ang padagos na formasyon, tangani na dai magmawara, asin na padagos pang magtalubo ang lambang organisasyon. I'm happy na ngunyan sa satuyang misa, kabali sa nag-a-assist iyo ang mga hobbiness niya to, nag-apprentice po sinda sa pagka-choir. Kaya good job our parish youth ministry. So maugma pa ko na sa mga masunod na mga aldaw, sinda na ang magkakanta sa ibang misa. Iyo po. So salamat po sa inyong pag-attender. Pasensya po sa medyo napalaba ang rito, pero hopefully maging maugmaang sa inyong Domingo. Magtindog na po kita. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. sa tabang asin intercession, kansatong mahal na inma, Nuestra Señora del Santísimo Rosario, asin San Jose, medisyon ng kamukan Diyos na makakaman, anama, asin anaki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.